Joder. ¿Qué tal, tío? Dios mío, Moreno, tu pots, tio. Moreno. Tu pots. Eric, mira que no lo puedes hablar. Mira que Pero tío. Jo podeu veure, jo no tinc idea, home, aquí. Perquè me tiren la licencia pilota a l'àrea, però és normal. Eso no se vale. Empuja a la gente ahí. Pumba. Es dar su clase. Vuoi gravata? Mato, Vai, scrivete, ci sta lì? Chiamata lei allora. Estic gravando. Això ho pensarem amb el meu puesto? El Moodle. Me cago en la puta. També s'ho això que ho he dit? Ui, perdó.
Si estás cansada, mudones, yo grabo. Sí, sí, ahora tú vuelvo. Ya voy dicho que acabo de y yo te la regalé. Para correr. No, porque yo no vas a no, porque ¿Qué no vas a quitar ni más? tú marcharé correr a la pilote. Joder, tío. Sí, sí, Alisa, no fa falta que ho gravis tot, eh? Vinga, noies, saludeu, que això quedarà per l'institut. Ara te fico, espera, que acabo de gravar. A ver, Joan. Venga, Iván, saludant. Oye, callejeros. Després tu veure tothom, això. Ja sabeu que teniu que anar canviant. Sí, teniu que anar canviant, eh? Canvia res. Profe, aquí. És vídeo, no és foto, eh? Vinga, molt bé. I el grito de guerra quin és? Faltava jo. Ara. Domingo una altra vegada, eh? Puta calle, no te creen que perderían.
Claro que sí. No os deixen! Falta. Hay que saber los campos. No pasaron, no. Una tallada. Pau! Pau, qui te passa? Eudal. Sei cansa? Una mica. Vale, su ahí. Corre, Pau, Pau! Pau, tu, Pau! Cago en la puta.